Afi ya katã nye ŋuu kɔ yi. Agɔa mea alo ameɖiƒe afi ya meyɔ o. Naneke mefia be eyɔ o. Mia mewo katã videoa kpɔm kura ne miakpɔe miakpɔ be anyigba meyɔ alo afi ya meyɔ o. Emɔ li za ale be woate aɖi amewo ɖe ameɖiƒe afi ya. Mikpɔ gbea sɔŋ ɖa. Ŋuu alo anyigba sɔŋ ŋuu kɔ yi. Ke nu ya wɔ koe nye be ke atikla yawo ke le anyigba dzia ne wonye be wobe yewoaɖi ame ɖe afi ya godzia ke woawo koe nye nu yi ke woaho le anyigba dzi. Anyigba la nye ŋuu kɔ yi ɖe ŋgɔ kra be ewu eka woame ade, ewu eka woame ade. Anyigba yi ke le afi sia nye ame Ɖabala ƒe ameɖibɔ afi ya ewu eka woame ade. Emɔ li. Mafia signboard ya afi yi ke me tetem ɖo ne miakpɔea, medi be miawo ŋutɔ miakpɔ nu yi ke woŋlɔ ɖe signboarda dzi ale be mexlẽ ge hã ne miase ale be mia ŋutɔ miakpɔ abe ale mefia anyigba va kɔ yi fia koa, kpɔ be emɔ le afi ya. Ɛhɛ emɔ li ta mikpɔ. Woŋlɔ be ŋka cemetry close to public. Efia be ame ɖe ƒe afi ya wotui ne edu alo ne ame sia ame yi ke be yeava ɖi ame le afi ya efia be wotui. Efia be emɔ alo se meɖe mɔ na ame aɖeke be woava tu e woava ɖi ame le afi ya o. Ɛhɛ ta mikpɔe. Donc be ŋka burial of dead bodies in this cemetery is prohibited to the general public by STDA. Offenders will be prosecuted. Fia be ame yiwo ke dze agɔ wonye be wova ɖi ame le afi ya fia be woahe to na wo alo woado fe aɖe na wo. Nu ya kpɔm miele. E nu ka ta wòle be wòanye nenema alo nu ka ta wòle be wòayi alea? Hmm. Nu ya kpɔm miele abe do ŋgɔa mefia le videoa me ale be ale mɔ le afi ya wònye be afi ya meyɔ o. Emɔ li zã ne miakpɔe le signboard ya ƒe egodo kɔ yi katã. Emɔ le afi ya sɔŋ ke egbe ko dɔ ɖe anyigba la dzi. Ok ne metso ɖe afi ya godzia, mele miakɔ gakɔ yi ɖe akpa bubu afi yi ke nye private private cemetery alo ame aɖe tɔ ame aɖe xɔ eƒe anyigba be yekɔ ɖo ameɖiƒe alo ameɖibɔ me. Ta enuma ŋuti ta wowɔ ɖoɖo ya alo wova ɖi signboard ya le afi ya. Ɖabala nye afi ya ale be eya kɔ akpɔ ga le edumeviwo ŋu ta ye woxɔ anyigba gã menye vi o. Ele be nu nye be ame aɖe ƒe ame ku eye wòle be wobe yeaɖi ya woaxe ga miliɔn woame ewo hafi woaɖi ame le woƒe teƒea. Ta ne miakpɔea ya medzo le afi ma alo me dzodzom le edu me ƒe ameɖibɔ me ye nye afi ya me dzodzom le. Ta ne miakpɔa ekpɔ ya ke wotu hã ekpɔ ya ke wotu ya kpɔm miele le ŋgɔgbea. Ekpɔ ya enye ame aɖe ƒe tɔ heyi ke anyigba yi ke ame aɖe xɔ. Le eƒe gakpɔkpɔ ta alo viɖe ya ke wòawɔ tso dumeviwo ŋu ne wonye be ku dzɔ ta ye woaxɔ afi ya gã dri tu kpɔ le eŋu ale be woate ŋu awɔ ka akpɔ eƒe ga. Ye ma megblɔ be ega yi ke xɔm wole alo ga yi ke tsadzim wole enye miliɔn ɖeka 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 woame ewo ye nye ga yi ke xɔm wole. Ke ne mazɔ wole anyi ya kpɔm miele. Mazɔ mazɔ mayi ŋgɔ hã mezɔzɔm. Anyigba lae nye ya. Menye plɔti vi wònye o. Eee le wohã woƒe signboard amea ƒe signboardia dzia, eŋlɔ be community cemetery Dabala community cemetery. Ke le nye ƒe nukpɔkpɔ ti nua alo le nye ƒe ŋgɔmesese alo ne mase yevugbe ya ke alo Englishigbe ya ke woŋlɔ ɖe signboardia dzia ne wonye be community Dabala community cemeterya kui ko efia be edua ƒe ameɖibɔ mee. Ne wònye be woŋlɔ nu ma ɖe nua dzi, biabia nye be wòfia be amewo mede suku oa alo wonye be woŋlɔ nu ma ɖe dzia, efia be edua ƒe ameɖibɔ mee menye be woaxɔ ga le ame aɖeke si o. Community cemetery, Dabala community cemetery. Efia be edua ƒe tɔe menye ame ɖeka ƒe tɔe o. Ke nu ka ta wòle be ame ɖeka ye naxɔ anyigba ya le eƒe viɖekpɔkpɔ ta alo eƒe ga yi ke wòawɔ tso dumeviwo ŋu ta wòawɔ nu ya wòawɔ fi ya. Ta nu ya kpɔm míele. Abɔ la me nye ya. Gã dre hɛ. Ta azɔ agakɔ kpe ɖe eŋua, ye anyigba la nye ya ema nye ya. Ta ga mele dumeviwo si woakɔ akɔ ɖi woƒe amewo ta azɔ nye menya aleke wokɔ le amewo ɖim le dua me o. Hã ta ne miakpɔe nye ame zɔzɔm kɔ yina ŋgɔgbe. Ta ame vi aɖewo ko dzi ɖi la menye ame boo aɖeke o. Azɔ ame yawo ke woɖi le afi ya hafi wonye ame yiwo ke ƒomea ga le wo si. Eya kpɔm míele. Fia be ƒomea ega le wo si. Hẽ ko hm wova dzɔ ɖeɖem hã menye xɔ vi ye wotu ɖe afi ya abe afi yi ke sekuriti alo ame yi ke ganɔ agboa ŋu dzɔm. Wotu agbo hã le eŋu. Wonya tu wɔl koa efia be wotu agbo ɖe eŋu. Xɔ ya gbegbe hã wotu. Eee megblẽ naneke o gake biabia nye be xɔdɔmea single room self contain ye nye sekuriti ƒe ame ya ke le afi ya dzɔge. Well ame aɖe ƒe egae gake biabia nye be eɖe fu. Ne nakpɔea ame ŋee aɖewo getia nye ya alo mɔnue nye ya. Ehẽ emɔnue ma woge ɖe ameɖibɔ me. Ta ne miakpɔe ame ŋee aɖewo ko woɖi woƒe amewo ɖe afi ya. Ame ŋee aɖewo woko woɖi woƒe amewo ɖe afi ya. Ame ŋee aɖewo. Ya megblɔ do ŋgɔ be wonye ame yiwo ke ega le ƒomeawo si. Ta signboardia nye ya megatrɔ gava signboardia gbɔ. Mhm woŋlɔe ɖe signboardia dzi be ye mi ŋutɔ miate menye be enye ye le nu xlẽm tso nye ƒe tame o. Dabala community cemetery. Dabala community cemetery. Ka ɖo be nane ye ma dzedze yevu be clear and loud, clear and loud. Wo be nane nye community tɔ alo dua tɔa efia be ame enua nye private ƒe nu alo ame ɖeka ƒe nu. Gake nye ya afi ya mele easy o. Nenye be woaxe miliɔn ɖeka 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 woame ewo hafi woava ɖi ame le afi ya. Afi ya Dabala kura menye be dɔwɔɖui aɖeke no le amewo si le dua me afi ya alo enye teƒe yi ke eya koe ma alo businesses alo edɔwo le edzi yim na amewo le afi ya. Nenye be woaxe ga home. Hafi woaɖi ame le afi ya. Ke eke wo zazã ge akɔ ƒle aɖaka. Ame aɖe ƒe biabia ema. Ŋdia ame aɖe nɔ biabiam nenema. Eke wo zazã ge akɔ aƒle aɖaka. Eke wo zazã ge akɔ wɔ nu gbogbo zã hafi akɔ ɖa nu awɔ mɔtrife kple tɔtɔwo katã. Ne wonye be woaxe fe ma hafi aɖe ame ɖe afi ya. Ee enye ame aɖe ƒe biabia. Amewo wobia biabia fũu, amewo hã gblɔ woƒe nyawo fũu kɔ ku ɖe mía ŋu. Gake nu ka edufia edumemetsitsiwo nya ke gblɔm wo hã wole kɔ ku ɖe nu ya ŋu. Ɖeko wozi kpi elabena ke wònye ame aɖe ƒe bizinesi ya ke wòbe yeawɔ alo viɖe ya ke wòbe yeakpɔ le dumeviwo wo ŋu ta, wona wo ga wo de kotoku me. Ta wozi kpi nya ɖe sia ɖe yi ke wogblɔa, woxɔe de eme.